Ayuɛ̈r aköl ë Madiŋ, lɛu diɛɛr, wutic lithik, ke pɛɛi nïn 6, pɛɛi 4, run 2013. Yen akë piɛth arëët, community ben nɔm akut, ku bï kɔc aa pol ke mit piɔ̈th ëbɛ̈n. Kek aa yuɛ̈r ke thiɔ̈k ënë wɛ̈ɛ̈r River Nile, yen acï dït yen ë tëk Bor. Wan ë lɛu diɛɛr. Kɔc ke kedhia, aa kɔc bɔ̈ lɔŋ ë yuiir. Yen akë piɛth arëët, yen acïn kë thöŋ kenë yen, bï kɔc piɔ̈th ya miɛt, në köölë kë piɛth looi, yen ye cɔl yuiir. Kɔc yen maan, aa kɔc kuc wɔ ke täŋden yï kek tak. Wɔ mit piɔ̈th arëët ëköölë, pɛɛi nïn 6 kööl aliir, kööl piɛth ben ë yuiir, raan jam, raan cɔl Majöŋ Agany, Aguto. Wek ca kek lec. Kɔc cï bɛ̈n kek aya Akuak. Akuak, yen aya Akuak Ŋaŋ Akuei. Akuak, yen aya Akuak Ŋaŋ Athɔ̈ɔ̈c. Yen ka yuɛ̈r ke Madiŋ ëköölë. Yen ë töŋ ka piɛth arëët. Ë kɔ̈k ke kek acie Akuɛɛk, acie kɔ̈k Athɔ̈ɔ̈c, yen ë Madiŋ ëbɛ̈n. Ee yen ë Madiŋ ëbɛ̈n kë cï bɛ̈n. Yen ë këde rec arëët. Madiŋ, ayuɛ̈r kenë Akuak. Madiŋ aye dï wun thɔ̈u Aliau, ku bï Pale, ku bï Makuac, yen ka cɔl Madiŋ. Jur cɔl Madiŋ, paan cɔl Bor, yen aye gɔl wun thɔ̈u, ku bï Pamɔ̈u Jarwɔŋ de Pale, ku le bɛ̈ny de Madiŋ në Makuac. Yen Madiŋ ajuëc arëët. Kek aa thany ke cɔl Madiŋ, kek aa yuɛ̈r kenë thany ka Akuak. Yen atöŋ ka piɛth arëët. Yïn cït kënë bï rɔt looi, bï Jiëŋ piɔ̈u ya miɛr, ku bï luny në ka piɛth bï ke käär. Ka ka ye ke kɔɔr Jiëŋ ka ka bï piɔ̈th amiɛr. Yen ke yïr Jiëŋ kënë. Jur cï bɛ̈n yen Akuak, aya Akuak Ŋaŋ Akuei, aya Akuak Ŋaŋ Athɔ̈ɔ̈c, yen ka yuɛ̈r kenë Madiŋ de Juɔ̈r Gɔ̈k. Ëköölë Madiŋ Bor ke pɛɛi nïn 6 pɛɛi 4, run 2013, yen kënë aya Akuak dït kënë. Yen nɔŋ ya thɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n. Yen kë path arëët, ku Akuak ëbɛ̈n, ku piɔ̈u miɛr, bï kɔ̈k kenë Madiŋ. Akuak, kek aa yuɛ̈r kenë Madiŋ. Yen acïn raan ëbɛ̈n yen kë path arëët. Yï cït kän bï rɔt ya käär, bï rɔt ya miɛr. Aya Akuak. Yen ka yuɛ̈r kenë Madiŋ. Yen kë bɛ̈n aya Akuak. thɛɛr ye yuït arëët, ayuër kënë kɔc ke cɔl Madiŋ. Pan cɔl Bor yen nɔŋ kɔc piɛth, kɔc pol, kɔc piɔ̈th miɛr. Athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n akäc Akuak kɔ̈u, juër gɔ̈k ëbɛ̈n akäc Madiŋ kɔ̈u. Ë rɔt looi ke yuït athɔ̈ɔ̈c kenë gɔ̈k, yen ee kë piɛth arëët, bï kɔc piɛth miɛr, ku la liir cït kënë ke pɛɛi nyin ke tem, kenë ŋuan, ku na lip 23. Mɔnyjäŋ apiɛth ke rït ë kaar, acïn kë töŋ kënë keek. Yen ke miɛt piɔ̈u, yen ke kura, ke lïk puɔl ke ye puɔl. Wän ë piɔ̈ɔ̈th arëët, raan bï ka thök woi ëbɛ̈n ë piɔ̈u miɛt. Raan jam, raan cɔl Majöŋ Agany, Aguto, aa raan ë kɔc ke kedhie. Të yïr kɔc thïn ë të cɔl Lithik. Wun Ateet. Lithik, ee Lithik Ateet ë Madiŋ. Area Lithik acɔl Lɛu Diɛɛr. Yen ee kë piɛth arëët. Anɛ raan ŋic Lithik thɛɛr, kɔ̈k ka thiëëd abï aa woi, bï piɔ̈u miɛr, bï wun cɔl Lithik, bï ba tïŋ. Raan ëbɛ̈n ee guëër Lithik. Cɔl aka yiëc Buma. Ye pano? Abadiŋ kɔc anyiëër. Abadiŋ. Kɔc anyiëër Abadiŋ. Ayäŋ ya yäŋ kɔ̈kö. Ayäŋ, ayäŋ Akuɛɛr. Ë? Akuɛɛr dï. Akuak, aluel kï yï kɔc liëë. Yen ke rɛɛc dïït yen tɔ̈ piny nɔm, yen ë cɔl cak. Malual. Maluet. Ai, Maluet. Kɔc ke cɔl Abadai, ku ye ke cï wïïr nyiɛɛi looi, ke wïïr ë piath. Abadai lɔŋ, yen Abadai piath arëët, ke kan ë dham ë wïïr acïk looi, a wïïr acïk nyuɔ̈ɔ̈c piny, ku kɔc ka kääc kɔ̈k ë kɔ̈ɔ̈th, yen ë wët puɔth arëët, bä Abadai bï a yen ë dham looi. Abadai lɔŋ cï kɔ̈u wɛl weric, akɔ̈u piath arëët. Anɔŋ gup në dham, akɔɔr bïk nyiɛɛi daai, ke nɔŋ gup riëëu, acïn kë puɔth cït en. Wɔ cï piɔ̈th miɛr, kë puɔth cä Abadai looi. në kööl ë yuïr ëköölë. Wut tëë cɔl Lithik Lɛu Diɛɛr, Bor, Jonglei State, yen ke puɔth arëët. Yuïr ayuër ke pɛɛi nïn ke 6, pɛɛi 4, run 2013, kööl alir, we cuk ke. Yen kë cï jäl bɛ̈n ëbɛ̈n ë Madiŋ, ke ka tɔ̈ Malöŋ Akɔ̈l ke thïn, Malöŋ man ë yuïr arëët, yen ë wɛ̈t puɔth arëët. Raan ënë cäŋ ateny cït kë pilot, yen ë Malöŋ Akɔ̈l. Malöŋ Akɔ̈l, yen ë raan cï baai tiaam arëët, ë mɛnh ë yuïr arëët. Këde ë kë rïïr arëët yen baai ëbɛ̈n, ayen daai yeŋö bï rɔt looi nɔŋ Malöŋ Akɔ̈l. Malöŋ Akɔ̈l, yen ka ɣɛ̈ɛ̈c Ayaŋdït Madiŋ, yen ke general den ke kɔc ke Madiŋ. Madiŋ aŋäth raan cɔl Malöŋ Akɔ̈l. Malöŋ yen ke cieŋ alan cït kë pilot. Ajïth Majak yen raan cï riɛɛr arëët Bor. Kërɛ Ajïth Majak ke yï riɛɛr, Ajïth Majak ke dhuk nhial ku ke thɔn arëët. Të wɔ yïn akɔ̈u acïn raan thöŋ kenë yen, yen raan Malual Agörbär. Ëbɛ̈n ke yit kɔc ku ke kɔ̈u dït arëët. Ajïth Majak acïn raan thöŋ kenë yen. Ee këde yen ka jiɛm baai ëköölë. Raan tënë, raan tënë, raan tënë. Aya Ajïth Majak, Malual Agörbär, Kolnyaŋ Payam. Këde ëbɛ̈n ke këric arëët. Acïn raan thöŋ kenë Ajïth. Yen ë kɔc aa dɔm arëët. Këde ëbɛ̈n ke këric röt tör. Yen ka yen ë baai jam yen. Acïn raan thöŋ kenë yen Ajïth Majak. Ëbɛ̈n ke yen këric dït arëët. Aya Kuak në lɔŋ Athɔ̈ɔ̈c, ku ye Baidït, ayen ke pol ëtɛ̈ɛ̈n. Kɔc Akuak ke ka nɔŋ Malɔn Tuɔ̈t, aa kɔc yuïr arëët thɛɛr, acïn raan kuc kek Bor, aye kɔc rir. Aya Kuak, ë bul acï dɔm, diɛɛr bul acï dɔm nhial arëët. Raan ë kuɛth bei lɔŋ ë Madiŋ. Kënë ë Madiŋ. Ye raan cɔl ŋa? Madina Aluɔp. Madina Aluɔp. Wun Aluɔp. Aluɔp ɣɔn ë yïr wun thou. Madina Aluɔp, yen raan riɛl arëët. Yen ke raan cɔl Ŋɔ̈r Ciëk acï kaŋ wiɛt wɛ̈ɛ̈r. Yen ë mïrïïr, aye Madiŋ ëbɛ̈n, aye kuɛth biic. Yen ë mɛnh ye baai ëbɛ̈n, aye daai. Aluɔp go. Yen ë wun ëde. Kɔc yuöt ëkööl aa Madiŋ kenë Akuak. Madiŋ acie yic mar ëbɛ̈n, wun ë thou. Ku jɔl aa Madiŋ ë Palek, ku Madiŋ ë Makuac, aake yic mar ëköölë. Tuŋ Gɔ̈k. Adïn Aluɔk. Ëmɛn ë wun thɔ̈ɔ̈u wei ë kuath ëbën. Yen acie ke raan, raan ë yït arëët. Madïn Aluɔp, yen wun ke ayäŋ thɛɛr wun thɔ̈ɔ̈u. Yen ë mɛnh ë yït arëët. Na ye raan cï kathiën ɣɔn kɔn woi, yen ke raan ŋɔt yït ŋɔ̈r ë ciëk. Yen ë raan töŋ kɔc ë yït, kɔc ë yït arëët, yïn bï jak kɔc ëtɛ̈n. Yen ë mɛnh ë yït arëët. Ë mɛnh cï wun thɔ̈ɔ̈u, ku jɔl a Palek, ku jɔl a kɔ̈k Makuac, yen acï ke guaŋ nhom arëët. Yen ke thɔn yï ke kuath, ke raan töŋ kɔ̈k ë yïr. Yen raan cɔl ŋa? Yen ke Macola Acop. Macola? Macola Acop. Macola Acop mɛnh Akuak. Mɛnh Akuak. Macola Acop, yen raan yït arëët Akuak. Yen raan riɛl, aya Akuak ëbɛ̈n aye kuath. Yen raan töŋ kɔc riɛl arëët. Ayuɛ̈t ke Madïn Aluɔp. Yen ake puɔth arëët. Yen ayuɛ̈t, ke raan ë Baidït, ke raan Athɔ̈ɔ̈c, yen acïn thöŋ kenë yen. Ë raan kɔc yït arëët, ë raan wun Malɔl Tuɔt, Malɔl Tuɔt, ë raan töŋ kɔc yït arëët thɛɛr. Yen ka cï Akuak bɛ̈c biic, yen ka muk ayäŋ thɛɛr Malɔl Tuɔt. Acie kë meth, yen ke mɛnh ŋɔ̈ɔ̈r arëët, wun Akuak. Akuak, yen ka rït thɛɛr Baidït, yen ka muk ayäŋ dït Baidït thɛɛr. Ke ka kɔc yït arëët thɛɛr. Yïn ka ya këm ayuir. Yïn ka referee. Bolith kɔ̈k kɔ̈k bïk cath bäc medan, yï cïn ke ciɛth raan aliu. Ku acïn gup nizam arëët. Ajam yïk police, kek ariäk nizam. Cath kaset, cath video nyin, acath medan yic sakit. Ajam loi ka juɛɛr, kek ariäk yuir. Aluɔu, Madïn Aluɔu. Ë raan wun thɔ̈ɔ̈u, ë raan Madiŋ ke Makuac, ku na nyide. Aa kek ayuɛ̈t, kën Akuak, Akuak Athɔ̈ɔ̈c, në Aŋakuei Baidït. Mɛnh ë raan Akuak wën. Akëm nyuc piny, ë? Aya Akuak, Akuak bï dït bï bɛ̈n. Akuak. Yen kë, yen kë. Ai. Yeŋö, yeŋö cï rɔt looi? Kë piɛth arëët rɔt looi Baidït. La tɔ̈u ala mïn ë kɔ̈u. Ala mïn ë kɔ̈u. Ala mïn la tɔ̈u ë kɔ̈u. Aya Akuak, yen ke yï tueŋ. The man is look like a king of Uganda. And also is a great wrestler. as well. An cɔl Gar Kuŋ Gar Majam Deŋ. An mony Pele Kɔɔr Cök Deŋ Athɔ̈k. Wek, ku lɔ röt thïn, acï wɛ̈t diäk. Wɛ̈t diäk, ayaŋ de ɣɛn, ke Gar. Magam nɔm raan en ë Madiŋ. Ye mony juɔ̈r ŋö? An mony Pale. Ye mony Pale? Aywa. Ayɔŋ de Pale, acie Pale yuɔ̈r de. Kɔn apiŋ de, kɔn apiŋ de. Aywa, ëmënë. Malɔŋ Akɔl ë piɔ̈u riääk arëët ë guëc yen wën Aluɔp guac. Alɔŋ Madina Aluɔp. Yen ë guac, raan ëbɛ̈n cä riɔ̈c piɔ̈u, raan ëbɛ̈n piɔ̈u riääk arëët lɔŋ, Madina. Malɔŋ Akɔl. Ke ka tɔ̈ ke piɔ̈u riääk. Malɔŋ Akɔl Alith, yen rɔt looi ke raan gɛ̈r kiɛɛr. Yen atuŋ ke jɔt arëët. Acïn kë cï wën yen, Malɔŋ ke piɔ̈u riääk. We cuk ke leec, ba raan cï Malɔŋ Akɔl bɔ̈ kuɛth bei. Aya kuak aye lueel Muktar ëbɛ̈n aca thiëëk, aca tuɔɔk thar. Acïn kë ber tëëk, ayen kë yïk kär ke cin. Ai Madiŋ yɔ̈k acïn kë tëk, wa cï bap acu thiëëk. Yen ke Macol Acop. Macol aŋa wën? Macol Acop. Macol Acop. Ai. Yen ë raan rir Akuak. Yen ke Awel bɛ̈ɛ̈i. Acä Awel acï bɛ̈i. Baidït Payam. Ayï Baidït Payam aye lueel an cï Muktar aca thiëëk. Aca thiëëk thok, aca tuɔɔk. Acïn kë be tëk nɔŋ Madiŋ. Acïn kë tëk tɔŋ Madiŋ. Yen ë raan cï paan cɔl Akuak cä mit piɔ̈u arëët. Acï puɔ̈u miɛt. Yen acïn raan thöŋ kënë yen. Yɔ̈r ë piɔ̈u miɛt. Kuak. Të ye lɔŋ Athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, ke ka mit piɔ̈th arëët, kë piɛth cï raanden cï looi, ayï kë lueel wɔ cï bap acuk thiëëk, acïn kë ber tëëk. We cuk ke lec wa ba daai, ka piɛth yakë kär. Ye raan cɔl ŋa kë cï bɛ̈ bei? Ye ŋa? Kënë. Raan kueth bei? Ee ŋa, Amuny, Amuny. Ya Amuny cï bɛ̈ bei? Amuny. Ya Amuny. Malok. Raan cɔl Amuny, ya Amuny. Amuny ye raan yuït arëët Akuak, yen ayuɛ̈t ke raan cɔl Malok Akɔl, yen ee kë ril arëët. Bï kë puɔth cït kënë bï rɔt looi, paan cɔl Akuak, kënë Madiŋ. Yuït ya Amuny kënë Malok Akɔl, yen ayuït cïn kë thöŋ kënë yen. Yen ayuït puɔth arëët, bï kueth bei raan cɔl Amuny, ke Malok Akɔl, bï aa kë ril yic arëët. Amuny ee yuït arëët, paan cɔl Akuak, acïn raan thöŋ kënë yen. Yen ka muk ayäŋ Malon ë tuɔɔt. Yen raan töŋ ë kɔɔr rir, ayït arëët. Malok Akɔl ee ŋeeny, ŋeeny lɔ ka cïr kuac. Ee ŋeeny, ŋeeny lɔ ka ŋënën ka cïr köör kënë woŋ. Yen raan cï ŋeeny arëët. Akɔ̈l, këden ë kë cï riɛɛr arëët. Thany ka Kuaak kënë thany ke Madiŋ, ke ka naŋ yuïr. Thany ka Kuaak aa thany ka Athɔ̈ɔ̈c, thany ke Madiŋ aa thany ke Juɔ̈r Gɔ̈k. Ku në Juɔ̈r Gɔ̈k, në naŋ Madiŋ aa Paleek ku Makuac, në naŋ thany ka Kuaak aya Aŋakuei, aa thany ka Aŋakuei, Baidït Payam, yen ee kë ril yic arëët. Ayuïr ee thok duɔ̈r tëën, në naŋ kɔc ë daai aa kek tïŋ, ë duɔ̈r aa kërë Athɔ̈ɔ̈c yen ë gɔ̈k. Raan ëbɛ̈n aya tïŋ alui ë yic. Malɔŋ Akɔ̈l ku Amony, këden ë kë cï riɛɛr naŋ kɔc daai. Jalkë, jalkë. Jalkë, jalkë, jalkë. Jalkë, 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 jalkë yïn. Ŋɔ̈r Ciëk. Oh, Ŋɔ̈r Ciëk. Ai. Oh, Ŋɔ̈r Ciëk, raan ë yuït arëët. Raan yuït arëët. Raan Akuak. Ai. Yen ë mɛnh cï dac yuït arëët pan cɔl Akuak. Baidït Payam. Raan Baidït Payam. Ku na raan thïn tuŋ kuɔth arëët bï Ŋɔ̈r Ciëk jäl ŋeny ë lɔ̈m. Ai, cɔl Mawun Anyuan. Cɔl Mawun Anyuan. Ë mɛnh Akuak. Ë mɛnh Akuak. Ë path arëët. Ë nyan cï biɔu arëët, ë piɔ̈u maar, yen thoŋ ë Muɔnyjäŋ. Yen ë nyan cï dhëŋ arëët, yen ke Ŋɔ̈r Ciëk, yen ke ye kuath. Ë nyan Akuak, pan cɔl Baidït Payam. Nyan thii, yïn cɔl ŋa? Nyidhuɔ̈r Mabiöör Aboric. Ë? Nyidhuɔ̈r Mabiöör Aboric. Nyidhuɔ̈r Mabiöör Aboric. Ye mɛnh Akuak. Yïn cï piɔ̈u maar arëët, yïn ke röt thiëc, anäk röt arëët, ba röt thiëc, awiëër röt arëët. Ŋɔ̈r Ciëk acï rëër, acï nɔ̈k ë medanic. Lɔŋ ë Madiŋ, aŋot ke tɛɛr, bï raan bɛ̈i, raan bï wït ke raan cɔl Ŋɔ̈r Ciëk. Ë lɔŋ Akuak. Payam Baidït. Yen ë cɔl ŋa? Cɔl Athiëŋ Manyaŋ. Athiëŋ dït raan ë yuïr. Ayaŋ Athiëŋ dït ke jɔl raan ëbɛ̈n jɔl ya mony jɔl ke tɔ̈. Acï guɔ ya mony ɣɛn Malo. Keny Capa. Mabiöör Akeny Capa, ku Apɛnh Capa. Aiwa. Mabiöör Akeny yen ë mɛnh yuït arëët. Ë mɛnh yuït arëët. Ë mony Pamɔ̈u. Ë raan Madiŋ. Ë raan Madiŋ. Kë Pale Kanyidi. Aiwa. Yen ë raan ril arëët, ë raan jɔt ruɔm. Mabiöör Akeny raan ril arëët. Aba wele, aba wele. Wele, aba wele, aba wele. Mabiöör Akec, yen ë mɛnh Pamɔ̈u. Mabiöör Akec, yen ë raan yuït arëët. Ë mïrïr cïn kë thöŋ ke ye pan cɔl Pamɔ̈u. Ayuër ke raan cɔl Ŋɔ̈r Ciëk. Yen ë raan Anyidi. Jɔt woŋ, ë mony Pamɔ̈u. Ŋɔ̈r Ciëk ë dhuk bï dït jɔl atääu. Ku Mabiöör Akec ë dhuk lɔŋ tï. Ŋɔ̈r Ciëk ë rɛc ë medan ë cï kërou bath. Yuït yï Ŋɔ̈r Ciëk kënë Mabiöör Akec yen ë yuït ë lec arëët. Marciëk ke Mabiöör Akec acï jɔt. Mabiöör Akec ye guac. Marciëk ke Mabiöör Akec acï dhiɛl piny. Akuak, ee këde acï nyuɔɔth, Marciëk ke raan ril arëët. Ë Mabiöör Akec. Yöŋ në kë puɔ̈u. Ana puɔ̈u miɛt. Ë puɔ̈u miɛt. Ë miɛt puɔ̈u. Ana cï puɔ̈u. Akuak ë puɔ̈u miɛt arëët. Yen ye ŋa kë cï kuɛth bei? Magɔŋ Mony Cɔk. Magɔŋ. Magɔŋ Mony Cɔk. Magɔŋ, Magɔŋ Mony Cɔk. Ku wun le cɔl Ajïth Mabiëk Ajïth. Magɔŋ Mony Cɔk yen raan Madiŋ. Ee raan Madiŋ. Ye raan Madiŋ ke Makuac, ku ye raan Madiŋ ka Anyidi. Ku wun thɔ̈u. Ku raan Makuac. Yen ke puɔth arëët. We cuk ke lec arëët. We wɛ̈t ke Madiŋ Akuak ke piɔ̈u miɛt arëët në we gup, në kärɛc cak ke looi. Ke Ŋɔ̈r Ciëëk. Raan cɔl Ŋɔ̈r Ciëëk, yen raan cï kë puɔth looi arëët. Ai, kë puɔth arëët looi. Raan Akuak. Raan Akuak, Baidït Payam. Ee Baidït Payam jɔ mit puɔ̈u ëbɛ̈n, ku jɔl aa thööc ëbɛ̈n. Bɛ̈n. Palan puɔth den jɔl cieŋ ëkɔ̈u. Yïn cuk lec arëët Ŋɔ̈r Ciëëk. Mɛnh ë cɔl ŋa? Anyïth Manyaŋ. O, mɛnh Athiëŋdït. Ee raan cä yäŋ Athiëŋdït jɔ löm arëët. Raan Baidït, raan wïïr arëët. We cuk ke lec arëët mïth ke Baidït Payam. Ee mɛnh Athiëŋdït. Magɔ̈k ke raan wiëët. Magɔ̈k from Makuac Payam. Magɔ̈k ke raan Makuac Payam, yen ë raan cï wiëët. Yen ë kërin dïc arëët. Makuac Payam ë piɔ̈u miɛt në ka cï ke looi. Kɔc Madiŋ ka wïïr tëër la ka jɔ kuith atueŋ acï cäp, ë Magitho ka yuëër ke ŋa? Raan Akuak ë cɔl ŋa? Adäŋ ke mɛnh ŋic yuïr arëët, mɛnh yuïr ke Magito. Raan cɔl Malöŋ Akɔ̈l ku Magɔ̈k, aa kek ke ka Miriir ke Madiŋ, aa kɔ̈k ke Makuac payam, aya läthken kë riɛɛr cï ke yök ë köŋden ë ŋɛk yen dɔm, aa kek acï ke tääu ke. Madiŋ, we cuk ke leec, duɔ̈n wek aköl luɔi thïn. Wek, wek aa nyic pan cɔl Madiŋ ke kɔ̈th, nɔŋ kë thiin ba mat thïn. Malok. Acïn bä määr, ee raan na nɔŋ raan në payam akuac nɔŋ të cï dap piɔ̈u ke yen anɔŋ thiin ë määr dɔ̈u. Ku na yen acïn kë määr. Ee yen ke dhaman ë lɔ we cuk ke leec acïn thaŋ bï jam mënë. Oke, ayɔŋ go nya luɛth bɛ̈ɛ̈i thɛɛr baai. Ku bï wun wɔ bɛ lööm naŋ athiëŋ bɛ̈ny. Ata cï Malok acï bɛ lööm man wäär. Naŋ gaar. We cuk ke leec dhaman ë lɔ. Ë cɔl ŋa mɛnh? Abor ë Maluk. Ye yïn mɛnh Madiŋ ke wun thɔu. Man ë raan Makuac payam. Yen ë raan path arëët. Makuac payam anɔŋ yic kɔɔr ril arëët. Ye thɔŋ cɔl Gari Nyiël. Gari Nyiël ë raan ril arëët. Ëbɛ̈n ke gut thom ë cin, acïn raan thöŋ kɛn yen kɛn thom dɛn ye gut. Yen ë mïr dït arëët pan acɔl Aŋakuei. Ayï cath ke muk thom ë cin. Yen acïn kë thöŋ kɛn yen. Acɔl Ŋanaŋu, yen ke raan nɔŋ baai. Ŋanaŋu. Ŋanaŋu. Ŋanaŋu ye raan Madiŋ ko. Ye raan Pamɔ̈u ko ye raan Guöl. Madiŋ. Madiŋ ke. Madiŋ Ŋanaŋu. Ye raan Pamɔ̈u. Ye raan Madiŋ. Ye raan Madiŋ Makuac. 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 Ye raan wun thɔu. Makuac. Ye raan Madiŋ ke wun thɔu Makuac. Makuac payam. Ai cɔl, ai, Ka jɔt rɔt ke cïn kë cï luui raan. Door ëmën akuma ëbɛ̈n al, anyuɔ̈c raan, ke yïn mat. Anyuɔ̈c raan gaar, ke yïn mat. Gaar ayiër ke raan cɔl Ŋeth. Raan cɔl Ŋeth nɔŋ ku jɔl a Gaar Nyiël. Yök raan video të cän bï nyuc. Raan thur video kɔc tɔ̈ kɔ̈u cie daai. Ke ka kɔ̈ɔ̈c ke yï gaar kënë ŋë naŋ ŋö? Yïn cɔl ŋa? Ë? Wek jɔ tök adu. Acï thuet. Ciëk ŋa? Ë cɔl Ciëk ŋa? Ë? Ciëk ŋa? Ciëk Nyokor. Ciëk Nyokor, ë mɛnh tënou? Wa mɛth Acol Maŋa. Ë mɛnh Acol Maŋa. Ë mɛnh wun Thɔ̈u. Mɔr cän cɔl Awai Thɔn. Awai Thɔn, ë mɛnh wun Thɔ̈u ke Madiŋ. Ë raan Makuac Payam. Ë raan Makuac Payam. Alɛth ake ye rou bac lɔŋ ku lɔŋ tï. Ka cïn alat. Ë cɔl ŋa? Ë cɔl Dut. Dut. Dut Ajïth Malual. Dut Ajïth Malual, ë mɛnh Akuak. Ë mɛnh Akuak. Ë mɛnh rït arëët. Akuak dun ba baai dït Payam. Aywa. Ai. Ayen Akuak. Kek kɔ̈k kek abï röt wiëët. Aguto Makur ë mɛnh pano? Ye mɛnh Madiŋ wun thou? Mɛnh Aguatdhiëër. Aguatdhiëër. Raan Makuac Payam. Yen ke puɔth arëët. Aguto Makur. Aguto Makur ya. Kɔc cɔl Madiŋ, ke ka yuɛ̈t ëkööl ë ka Akuak. Mathiaŋ Cɔt, ë raan ë yuɛ̈t arëët, ë raan Akuak. Ë mɛnh ya Akuak, Kuak ayï ke kuath arëët Mathiaŋ Cɔt. Mathiaŋ Cɔt. Ke cɔl ŋa? Yen ë cɔl ŋa? Ariɔp. Ë yï mɛnh wun thou. Ariɔp ë mɛnh wun thou Madiŋ. Ë raan Makuac Payam. What the hell is going on here? Mathiaŋ Cɔt jɔt. Raan Akuak kën ke cieŋ guët, cieŋ dhuŋ thith. Ku raan Madiŋ acieŋ juan thith. Jal raan tu. Jal ke wërkë. Abï tɔŋ kënë la dama ke. Can we do? Ajama aje kën Aliap acï looi kën jam arëët ëlë. Abï jɔ looi kën Aliap. Ara cïn bï dhiɛl ayɔɔr bï tu. Bï dhiɛl adɔɔr bï tu. Ya luel kë bol yïr kë. Kë gɛ̈k bï dɔm tënë. Muk video dun ë. Acie gam. Abï dhiɛl adɔɔr. Ajök dur aca ber guɛ̈ɛ̈r. Yï kɔ̈k ca jäl ŋa. Ayï du, ayï du ai. Yeŋa cï bɛ̈ɛ̈i? Jɔl mi dara lo cïr kënë. Yen ë cɔl ŋa? Ɣɔc Top. Ɣɔc Top, yï cɔl ŋa rinkun ku Jiëŋ? Jɔŋ Deŋ. Ee mɛnh Aŋakuɛɛt. Ye Aŋakuɛɛt lɔ ŋö? Ë? Ë raan kɔ̈k kuai. Ënë mɛnh Abɛ̈ŋ. Ë cɔl ŋa? O, yen ë Kɔriɔm Malual Agurbä. Ë raan Kolnyaŋ Payam. Nyucku piny, ë? Aya Aŋakuɛɛt ke ka yuɛ̈r kenë Malueth. Aŋakuɛɛt ke Baidït, ku Malueth ke Kolnyaŋ, akɔ̈k wun Ajïth Majak. Ë raan cɔl Kɔriɔm, ë raan Ayuir arëët. Ayuɛ̈r kenë Ɣɔc Top. Ɣɔc Top ë mɛnh kɔ̈k kuai. Ku lɔŋ Aŋakuɛɛt. Majiɛr. Akut Majiɛr raan ë yuït arëët. Ee mɛnh Aŋakuɛth. Akut Majiɛr raan ë yuït arëët Aŋakuɛth. Aliɛr Akut Majiɛr, ee mɛnh Baidït Payam, ee mɛnh Aŋakuɛth. Akut Majiɛr, ee mɛnh yuït arëët Aŋakuɛth. Aŋakuɛth ke ka yuït ke Maluet. Aliɛr Akut Majiɛr, ee mɛnh Balaŋ Aŋakuɛth. Akut Majiɛr raan kɔ̈k kuai. Ya Aliɛr Akut Majiɛr raan yuït kën aɣer jök. Okay, Akut Majiɛr raan yuït arëët. Ye raan cɔl ŋa? Nyekuur. Makɔ̈k. Magɔ̈ŋ Puɔth. Magɔ̈ŋ Puɔth. Magɔ̈ŋ Pac. Magɔ̈ŋ Pac ee mony Malual Agurba. Ee raan Kolnyaŋ Payam. Ee raan wun Nyekuur. Ee raan wun Ajïn Majak. Raan cɔl Magɔ̈ŋ Pac. Ee raan Maluet ka Agurba. Ee nyan kuath Magɔ̈ŋ Pac kënë. Maluet akɔɔr ril arëët. Akɔc yuïr në Kolnyaŋ yic. Magɔ̈k ke raan thiin nɔŋ guɔ̈p yuït arëët. Ee kë ril arëët. Raan wun Ajïn Majak. Raan bï Aŋakuɛth bï ya Aliɛr Majur Awaŋ. Yen ka yuɔ̈r kënë Magɔ̈k. Yen Majur Awaŋ. Yen cäŋ Aŋakuɛth cï bɛ̈ɛ̈i bei. Yen ka yuɔ̈r kë raan cɔl Magɔ̈ŋ Pac. Yen ee kë ril arëët. Majak acï Malual ëbɛ̈n acï bɛ̈ɛ̈i bei, ayuɔ̈r kën Aliɛr Majur. Yen ee wël ril arëët. Ajïn Majak ëbɛ̈n ke cï ayuɔ̈r arëët. Yen acie ke yuïr, ee yuïr ril tök. Yuïr ya Ajïn Majak kën Aliɛr Majur. Ajïn Majak ee kɔc aa thɔ̈ɔ̈r arëët, ee ya dɔm döm kuc arëët. Ku yen ee thɔn. Raan cï riɛl arëët. Yuïr acie nɔm liääp. Ee lɔŋ Aŋakuei, yen ka nɔŋ diäär kë, diäär kë. Magɔŋ Apac. Ke ŋic piny. Nyaliɛɛr Akɔc kenë Magɔŋ Apac. Yen ë ŋa mɛnhë? Yen ë cɔl ŋa? Yen ë Nhial? Ye ke mïth wala kɔc yal arëët Goliath? Yen ke marir Malual tɛ̈n puɔth. Yen ë Nhial Thuɔm. Nhial Thuɔm raan juëc arëët. Ayuɔ̈r kenë Aliɛɛr Agut Majär. Nhial Thuɔm ë mɛnh Malueth. Kolnyaŋ Payam. Ë mɛnh cï Cabat. Mɛnh kɔc rɔt cï Cabat. Aŋakuei ë Matuɔɔr acï bɛ̈i. Matuɔɔr. Ŋa dek cath dë? Ŋa ke tek video nyin dë? Cï kɔ̈k në dhɔm lɔ no. kënë raan cɔl Aliɛr Agut Majär. Aa kɔc cï röt kɔɔr arëët. Yeŋö tɔ̈ medan yen ë kɔckuɔ? Ku naŋ ye yïr dök de tök. Yeŋö jiël kɔc bɛ̈n medan yic ëlë, në dhöm duɔ̈ɔ̈r akɔɔr bï yɔ̈ɔ̈k. Ŋin kɔc da, kɔɔr ë kɔc cɔu wei, ŋin kɔc apol ë yïr. Yeŋö jiël kɔc yïr ayelë. Acï ke bɛ̈r yïr në. Kënë bï wec piny. Yak nyuc piny wek. Kɔc ke lec looi lëkë. Majär ka jëdë tɔŋ ë tɔŋ. Ka jëdë Majär. Majär ka jëdë. Ë tɔŋ de Malok. Yöŋ en Malok tɔŋ kë. Ba ya. Majär ka la. Yaŋ pale ya lec. Ba ya luɔi shukran kë cï lueel. Kek aa kak lɔ tueŋ ë kakë. Mɛnh raan ayï jɔr, ku nyic yen dhöl jɔr ye. Na ca ɣɔɔc aba mal wäl piny ke ye liɛɛt, ka nyiëëi, kë kɔɔr yen anyic. Manë, wek duɔ̈n la röt kan nɔm. Na wek ku lɛɛc, abï kɔ̈ɔ̈c, alɛɛc ka cï yïn wut ku lɛɛc. Acïn këdït maar thïn. Ku kɔc ë rin ku wun wä ku jɔl. Ee yen wɔ dhiac ku wɔ piŋ yadë, nɔŋ raan dït Gäräŋ Makɔl. Wɛ̈t alɛɛc ku bï lueel, ku jɔl a thönden ben kamaan ben ke thɔn aya. Kë ca looi, kë ca looi, acɔl kë ca yiɛn en ë piɛth. Kë ca yiɛn wek aniɔp. Kë ca yiɛn en kala yiɛn. Kë ca yiɛn wek aniɔp, ke bï thok ë nyin diäk ëbɛ̈n. Na tɔ̈ Nhialic thïn, ku aleec, na yɛn abï cam ke piɛth. Ke diɛn de wek. Wɛ̈tdu dɛ̈ny ke bɛ̈n. Ɛn Gäräŋ Makɔl. Wën cï ke wën wämääth. Rin Makɔl. Wën ye jam wën rin Makɔl. Wën mïth, amïth, amïth Makɔl. Ë ke bɛ bal wala wut bal acuk leec. Raan ba läŋ ya kan lɔ̈ŋ Makɔl. Ë kan bal Makɔl. Na ayan kuec jɔŋ ala kën jɔŋ le. Ka kïm të na gun ku dɔm ka la la cɔl bï. Ke Makɔl bï a cɔl. Makɔl wu cɔk rɛc ëbɛ̈n. Ɛn ke Makɔl. Gäräŋ en ke Makɔl. Yak lueel a bal ë cuk leec. Acï la bal a bä ca yɛn. Lɛn kɔk Makɔl aniɛr. Kɔk Makɔl ka ke jäl bal a cɔl. Man can kɔc acï bal bï lɔ̈ŋ, wek a bä läŋ. Ba can bɔ̈ bï läŋ. Bï lɔ̈ŋ kuëny bal. Ke wut bal atɔm ka, ya tɔŋ kɔ̈u, yï ŋa de kɔ̈u. Ke Makɔl cän Makɔl leec. Ku cän Makɔl ka leec. Makɔl ca yen jɔt ca yen ë yen. Ë kan bal mac thok. Bï raan dï dom raan dï kuc thok. Wɛn dom de thok dom. Kan ë wɛn. Thiɛn Nhialic pïïr. Ka ye Gäräŋ dït aye lueel, yak alɛɛc gɔl ënɔŋ raan ë kut kɔc nïïm. Ku ba jäl raan ëbɛ̈n bï jäl aleec, aman acie kɔc ëbɛ̈n ke ye ke maan, ku acie kɔc ë leec ke ye ke lueel ka cä kuɔc looi. Alueel, man, yak gɔl wɔɔk ku bï jäl raan ëbɛ̈n, na cie wɛ̈t rac. Ë ca lueel nhial ka bï ya kɔc ke diäk, ku ka ca bɛ tïŋ acï bï ya kɔc ke diäk, an bï kɔc aa cɔɔl ku bï ke cɔl cïk yiic. Raan bï wɔ piŋ ënɔŋ en man ë bɛ̈ny de yun de Kolnyaŋ, Akeny Malek, yen ka bï wɔ piŋ ënɔŋ en, wɛ̈t thiin ben jam në biäk de röt thii, ku jɔl aa lɛɛc bï gam, ku thön ben kamaan thɔn aya, man në pathol bɛ̈ny. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yïn ca bɛ muɔ̈ɔ̈th, yïn Gual abɛ̈n, ku ye Juɔ̈r Ɣɔl bɛ̈n. Yïn wut Anyidi, Pale, yïn ca bɛ muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Kënë miɛt piɔ̈u arëët. Ye luel akööl tɔ̈u yïn ëtɛ̈ɛ̈n, ke nɔŋ thulɛ thiin cï yen yïn, ciɛ̈t këde këpiɛth ye rɔt looi. Kënë miɛt piɔ̈u arëët nɔŋ ɛn. Cä nïn tueŋ wäär, ku acä yäl yäl. Yïn raan de jam bäär ŋuïïn thok yiëlë, wala baai kënë dɔm. An tɔ̈ rɔt ke yï noonic, ku ka ke röt thii gärkë, kenë nyïïr gärkë, bï röt bï aa löm ë löŋ. Yen ka yï raan thok cil ë noonic. Ëman kek aca ke bɛ leec, ee ke cï looi, yen ke ke ye kɔɔr bï ya gum, ku bï yak piɛth ëkööldä. Ee ku alɛɛc, ayïn kɔ̈k ke Makɔl. Alɛɛc ee këduön. Ku ka jɔl thiu thok ajɔ bɛ yiën wɔk aya. Ee yen apiɛth, wɔ cï piŋ nɔŋ bɛ̈ny röt thii. John Aguruk, bï jam ya dɛ̈ nɔŋ wɛ̈ɛ̈r thiin de miɛt de piɔ̈u bï lueel. Ku raan akër ka bï jäl bɛ̈n alä, man, John Aguruk, ba dhöl ba. Yök, ye gɔl ke jamden, ka nɔŋ kë thiin tɛɛc cï ka bï interrupted, aken bï la jamden aken bï la piny. Wɔ bɛ̈n ku la, mïth ca ke bï la yök aa mïth thii arëët. Kuan cï bï jäl kɛn mïth piɔ̈u. Kan aruk atɔ̈. Ɣɔn cï wɔ ke bï piŋ, ya ke nyan akën Manyaŋ. Wɔ cï bï thiëëk wala yen, ku ba ye tök. Wɔ cï bï lɛc cɔŋ piɛth akëm yen. Kënë tiŋ paande. Amer Thiɔ̈ŋ. Wɔ ke ye kɔc ke gɔ̈k. Ku buk röt kɔn nyiic. Awën cuk guɔ lɛc athiic, ke ye lueel kë bï tɔ wai arëët. Goku lueel gɔɔr thii yɔ̈ɔ̈k ë lakë, luɛlkë gɔ̈k, ku na cï we gam, ke we luɛlkë thii. Tɛ̈ɛ̈n yen ka cï jamda ë bï lɔ piɛth. Duku, abuk röt piŋ, cï man cï wɔ röt piŋ. Kë thiin bɛ̈n jam thïn, ë lɔŋ ë cieŋ, cï ke wën lueel honorable. Berku cieŋ, berku geer cï man ë thiin. Yen ke kë bɛ̈n jam thïn. Raan thiin cɔl Akɔ̈i, kenë nyan thiinë, akuc röt ke cök. Jɔ yï ŋɛk ŋɛk deet, aliu, akën röt deet. Kënë, akɔɔr buk dɔm röt, ke ye këda, yïn wut Pale, wut Pala, buk dɔm ke ye kë looi, ku buk kɔc ke buk ke cɔɔk piny. Kɔc cï nyuc, cï ŋɛk ke monyde nyuɔɔth, abï nyic röl, ee nyic yɔŋ yï monyde maan, ku nyic moc yɔŋ yï tiŋde maan. Lakin kɔckë acï wɔ ke këden dɔm akut nhial, aka kuc röt. Nyan thiinë abɛn rɔt tääu piny ɛn ye many Kuɔl, ku ka ba nyuɔ̈th kë yï monyde ye maan. Lakin yïn liɛm ëya, bï na raan de many Kuɔl ë tïŋ, acam ba nyuɔ̈th kë yï tiŋde ye maan. Acam buk kɔckë ke tääu. Wël aa ye lueel, ku nɔŋ dɛ̈t ëköölë, cäŋ yen ke kï. Ke man ë nyan raan jam, ka ca ke bɛ̈i kedhie, ku lɔ ku nɛ̈k en yïn thiëëc, yïn nyan, wën ë bɔ̈ piɔ̈n miɛt, ku thiëëc ë piɔ̈n miɛt. Lon luɔi en ka cï wäär yï thok yïn, yen ke lɔ cäŋdiɛ̈. Aya yöök, kamaan cä ë nyin ëköölë, ku nɔŋ raan cä yöök, ku kïn këde yöök, ka ya yɔ̈ɔ̈k kɔc diäk acï cït kɔc ke thii kɔ̈k. Ku tënë yen ka ya luöi ka cä, ɛn ë lɔ tï ɣɔn, tiŋ ama kɔl Matik. Go tuɛi ë yɔ̈ɔ̈k ke yïn, alueel yïn, yïn cï kɔc wuöör ë nuɔɔm, lakin yïn cï wuöör ë këcam. Guɔ lueel ka piɛth ëya, na cä naŋ töŋ jiɛɛn cɔn kɔc wuöör, ke këde piɛth dhä. Lakin cieŋ yen ke kë la döŋ kenë kɔc, ka ye cɔl mïthke aye lai. Kɔ̈k yuk ke muc jiëë wei acie ka ye la rëër. Aka thiëëc ke ke manë ku luɛl bɛ̈i ka ku ciëën wäär ca ke yiën yïn. Ku kɔɔr ke cök ke manë ka cï yök. Ku ɛn ke yic thiɛɛr, ɛn ba yɛn aba lööm ka bï wut ba la bï tïŋ. So cök ku röt piny, ku röt lim wädhia, ku kɔckë, ku ke mai piny, we cä leec rin ke piny. Ee, yen wɔ cï Jɔn Aguröŋ Kuɔl acuk leec. Raan cï döŋ ë raan wën tök yen ka bï jäl jam akër. Ku yen bï ya thök de wɛ̈tda. Ŋoot kë kën guɔ bɛ̈n, ke yɛn ya dɛ̈n leec, wun Pale, ku jɔl ya röt thii ke guɛl, kööl wäär wɔ ke cath. Ɣɔn bï wɔ baai yen wɔ ke loi kakuɔ puɔ̈r puɔ̈r, ake ye luel ka bï ya yiic këduɔ̈n ëmɛnë, gokï luel ka bï ya yiic. Yakë nɔŋ kɔc ke wiɛ̈r kenë week, gokï luel kɔc ka acuk ke nyic. Kɔc nɔŋ ke dhöökken ka lɛ̈thkë, dhöökken ka gɔɔkë acuk ke nyic abuk ke wiɛ̈r. Wɔ cï bï la puɔ̈r puɔ̈r wëya, bï wɛ̈t abï kɔ̈ɔ̈c cï man ëköölë, wek röt thii wäär ku guɛl lɛɛckë, wek lɛɛc keek, në kë cï wek këde kuany cök agut en cï bä dhiɛɛl. Wek kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke Pale ku jɔl ya röt thii ke Pale, wek lɛɛc keek yadë, në kë cï wek kë ciɛth wɔɔk, cï wek ke gam, ku luɔikë të kɔɔrku. Man ë lɔ̈ŋde cieŋ cï döŋ, jäl aa këda wädhia, ku ya röt thii, ku ya kɔc dïïr, ku ya këda wädhia. Man we cak leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan ŋuɛ̈ɛ̈ndɛn bï bɛ̈n akër ëmɛnë, Mathiaŋ Ajïth, yen ka bï wɛ̈ɛ̈rdɛn de lɔ̈ŋda yen ka bï jäl guur. Na nɔŋ raan cï döŋ wei, kë jam acie thök, jam dïït de wär jam abï bɛ bɛ̈n. Ke ke kɔc cï jam ëkööl ke bɛ yöök miäk wek ke cï jam jam wäär. Ɣɔn wek kɔc döŋ wei kä, jam ciëën ë këduön, ku pälku wɔk awäc në kë cï wɔk kɔc cɔl yiic, man Uncle Mathiaŋdït Bär. Wek Pale, wek kɔc cï bɛ̈n, ku baai kënë Jɔŋgulei, Jɔŋgulei Marɛn Malkɔŋ. Yɛn akë Manyaŋ, ë cuk ke muɔ̈th. Kë ba lueel kë, aca buɔ̈c kënë kakuɔn. Kënë acie këda. Ee lon cï wɔ looi en ke këda. Kënë ke bï Nhialic tïŋ. Kë juëër. Yɛn akën ke naŋ baai. Ke bï cï juëc acï lɔ. Rou. Raan ye biɔ̈ɔ̈k ë Nhialic, jɔl aa raan ë bï bɛ̈n. Ëna nyai tɔ panden, ka cï wul ɛn acï läät. Ayɛn de piny kan. Ayɛn de piny. Ëna nyai tɔ panden, ka cï wul ɛn acï läät. Ku acï man ë läät. Acï man ë läät. Na cï bɛ̈n pande, ka bï ka ye man. Man monyde. Ee kë tɔ ë löŋ ë dït. Ago ka ye wurɔ̈ɔ̈de. Wek jam wään ye wun jäl. Yïn ka yï kɔk ke cä yïn ke taabo. Yïn ka yï kuany cök. Ɣɛn ka yï ke jam kuɔc cakë la yök. Ku acïn dɛ pei ke gal cï. Jɔŋgulei Marou. Yïn ë yɛn, ë Pale ya wën ë wai. Man aye cɔl Ajak Bol Dhiëë, ë nyan kënë Gäräŋ Amär, Gäräŋ Amär, Gäräŋ Bol Dhiëë. Ajak Bol. Wën de tuk. Ajak Bol thiak kuɔn anɔŋ piɔ̈u, ku apïïr atɔ̈ man pande. Anɔŋ piɔ̈u ka wɛ̈tdiɛ̈. Man tɔ̈ ëntɛ̈ɛ̈n, nyan anɔŋ ë kɔ̈th piɛth. Nyan Bol Dhiëë, ë raan piɛth, yen ke cal ë mɛnhden. Mɛnhden cɔl Jɔŋgulei, wun ë bɛ̈ny wäär, Marɛn Makɔl, rɔt many Amer, ë bɛ̈ny, wun thɛɛr, yen ke bɛ̈ny de wɔ kɔ̈k akuëi. Man ku le bɛ̈ny de wun Jɔŋgulei, ke kënë wun ëya. Acï rac. Na le bɛ̈ny de yök, ke piɔ̈n ë man, bɛ̈n a jam. Man yïn ë yɛn, ë pan wai bï ku le rït thïn, anɔŋ pïïr wai lɔ kuɔl aciëŋ. Ka jɔl a këdu, ka ye këdu. Ka cï ke gam kä, cï ke yen Pale. Ë thïn bï Nhialic tïŋ, bï yen Pale. Yïn cï thiaak wundït, wundït, wundït aciër ciër. Man cie yï thok rɛ̈i. Na piɛth, wundït, ba ye tɔ Agurok, cie cɔl Agurok, Agurok Akuëi, na wɛ̈t dït tɔ̈. Aya ja Bol. Kɔc bɔ̈ wär ya wa cï gam piɔ̈u wa kɔc cuɔp. Ee kɔc bɔ̈ ciëën yï Bol, ya baŋ, aye ke gam piɔ̈u wa kɔc cuɔp. Na piɛth, lon ku cï la luɔi. Ke ka jala. Wek kɔc kuɔ. Lon raan, aye ka ku looi piɛth. Ka ye miɛ̈r. Na ye ka ku looi rac, ka cï raan kac ke. Na wël ë rem bei, lon wa looi thiëëk. Ë londen tɔ̈ piɔ̈nde. Ba ya juɛɛrden cï ca guɔ̈pde. Yen ka ye gual ayöt. Ku looi cï piɔ̈nde. Man yïn Gäräŋ Makɔl. Awɛl bɛ acïn, Akuën ë Bol, ku Ajɔŋ ë Bol, ku Ajaŋ ë Bol. Kɔc ka thiëk Pale, ku thiëk Pale, wɔ kën ke miɔɔc. An Ajɔŋ Akuëi kënë. An Ajɔŋ Akuëi. An ke kë. Kënë ya dɔk alɔŋ wek Pale. Lak diu, lak diu. Acïn kɔc dït lɔ bɛ luel, kɔc aa guɔ ŋuɛ̈ny. Ku alɛɛc, luɔnda ku luɔi kɔn bï Nhialic abï cä riɔu thok. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Këriëëc ëbɛ̈n da abï dhil thök man thiɔ̈k, alɔ piɛth. Raan en en juëër en, rin cɛn ë cɔl James Kuɔl Jɔk, ee nyan wän mäth kënë, yen ke juɛɛr ɛn këde. Kë cï jäl döŋ, gabel kën abun wɔ bɛ̈n, ee tɛ̈u de riŋ tɔŋ raan ku cien ë de wo, ë ka bï tïŋ në ëkööl ë tääu ade. Riŋ ë tääu kɔc cin, tɔŋ nyan cï löm në löŋ, ë thiŋ cït thiŋë, aye tääu, ka buk jäl tïŋ ye tääu ade. Yak jäl video nyin la rëtï. Okay, gabel ŋoot en, ka buk lɔ ke tïŋku ke thiëëk. Na loku ke wɔ röt thiëëk, ku loiku ke thiëëk, ɛn loiku, ku duɔ̈r kɔc maath. Ku raan töŋ de kamaan go jam, ku luelku ben dhuk ciëënda. Na lek ciëën ke la bɛ̈n kenë kë kɔɔr piɔ̈nda. Acï raan dɛn ŋär wɔɔk ke raan dït. Kuɔl Mac Akut, ee bï jam ku luel këdɛn cït kë loiku lë. Ee go Nhialic ee go gam, kë be nyuɔɔth alë miäk duur, abï naŋ alïïm. Ka ku abï thök në ëköölë, thöŋku piɛŋ nɔm, ke jam abac. Na ɣɔn miäk duur run piny, ke bï alïïm. Abï kɔc dït thïn, ku jam, ee bï gɔl apiɛth, agut cï thökde. Bï an, abëë kë cït kënë, yïn Jonglei, yïn my classmate, yïn ë tɔ̈ dhil ë tiak ku tɔ̈ dhil rou, agut buk jɔl apuɔ̈u ba la lɔ tëdun. Kë kaar ba luel thïn, yïn raan rëër ka, acɔk naaŋ ka juëcku, ke rëër ka, ayen röt gam, na rëër wën ŋɛk. Wɔ cïn caŋ nyuc. Wɔ cak kuur ë lë bä cä nyuc, cän aye lɔ ku piɔ̈ɔ̈th yïn kääc bas. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ku wël dɛɛc kek arëët. Wek paan Makɔl. Ya wut Akuëi. Lɔ Gɔl abɛ̈n. Yen ke cɔk de yadë. Na wut Pale. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wäär thiik, wäär ler kɔc thiik, wäär looi thiik rɔt, anɔŋ adiɛn, anɔŋ anuandït tɔ̈ thïn. Na wäär alɔ tök, ciɛ̈t ka bï lɔ. Bï thök de lɔ̈m, bï lɔ̈m bï lɔ guur. Ka nɔŋ anuan thiin de cɔl bï tääu thïn de thiik, ya de nɔŋ wɔ. Kënë ke ɣa piny, acie lɔ lɔ̈m, lɔ̈m bï ya ke yen kɔc kuɔ baai, kënë biɔl nɔm. A wäär ke thɛm can ba dhil tɔ̈ weyiic, ba dhil tɔ̈ gɔc ee kënë, ku thökde. Man wäär thiik ë yan tɔ̈. Na ca liu guöör ka tɔ̈ wäär, na de tiɛu. Nhialic arëët. Can bï kër nyan akëm bï looi apiɛth. Bï rɔt tääu në löŋ piɛth. Can akëm biäk kë tɔ̈ en wäär rokï. Ke tɔ̈ rokï ke jiëc, na wäär bï ya mïth baai. Abɛ tɔ̈ ke ber ka ke baai ber ke kuany cök, ku bɛ amɛn kanitha, ku tɔ̈ ke piööc luaak. Aka tɔ̈ ya. Jɔkë rëër kë tiɔp kut bäk jäl alä. Ayɔ̈k abun akɔ̈l ë cuɔl. Na yɔ̈k kënë, raan piŋ Bible, luel jë jäl lɔr kanitha, kënë thiëk. Bɛ̈ny lɔ. Hei, da akɔ̈l ë cuɔl. Kënë kë raan lui kënë. Diŋ, diŋ. Akɔ̈l ë cuɔl ë yic de. Abun ke acie bï bä jäl, kë piɛth kënë acie kanitha. Ayuel Deŋ. Këdït kë. Thank you.